tigana na mangana ayuane na sensemo ya siasa niko chinga kechio omubunge onyalibali chache Richard Tong'i anyara kogendera neganga yogosira bana bali batali kwenyara anene asoko nyara gosira chisemi maiga yokubotoka chibasari gochi ase abana amona amenyi bensemejo omulike Petronira Mukeira na roboti rwa senchira yobekirano. Mabungo nyalibali chache Richard Tong'i niga chakiri omorobeli obwoko enda na chibasari meye chiwodi au ase bunge yuo ase kerenga kereko bakonya aboroki wakurwa chiamati chintaka erego sira amasoma abo neke egweke nene na nyasakera gusesina abana nabo barayitwara mahitaji amange lakini itari sababu yokorora bobe ine sababu yo gucengera nyasaye na kumwakira mbia mono ase ke egwekyo ambare bagorikia abana bataranyora ndinya toire nonye efisi gutumiga na manganande ekitari gento toko mwakira mbia mono senyarangi Elizabeth Barongo Nyabuto Eunice Gesare Kennedy Geoffrey Nyabuga Mumanyi Chinga kiechio nigo Tong'i amenta goteba buna okoenda na okugwe chibasari nigo korabo gwekene gwanchirire gutaiyo erio goikera enambe nyinge ya boroki wa bakonyoro bakonyobo Dieta ngakero mugambi uregaiga elist ya bana be esa location yaye happy niso tatkero moibo ta mata chako ngainunga aye ya oteraro rekana nga ngedieta dia ondiyo onye dieta diro ase list yeri yecheki ya oneroro mwanyi gubori nigo abaiboli bali baikera nase ogochakigwana okoenda no weji basari echio bamwakera Tong'i ngambuya asoko bainyora okembia mono bidie bya tokoreire na ndi togendere kogoka asiri tikoria rero acha tokorera machabu bia mure na ende na bora watangani okokora ne nkore ndabu onsinya sawo gwakana ntumwana abantu nabatora kwane boire tukwane menu bosa lakini tokugusaba amaya ari kwakorire na ari ogenda tokukora nyasa kubwatesi ebirangara byaho bikira nento gwanjira byamono tiganya sago obarayo buya na magenderero nigo Tong'i bono abasaba kumusira ase ntunda ya kabero buna omujumbe obogo etereki amagya Jubilee ase amotogi omurai bwense Uhuru Kenyatta ase obarayo buya ingo tura nyasa ngo bwanjere ororo osabona gaki na inde nyasa karago kuna senchera ya masabo nando yuke ngote ngo mumuro yo Tong'i ogesa sobisi si dia bya kaena ni rubuno mune ryogo muno bora obo saro abantu bakamonyera ni okobonga ne no secretary nene nga ajarebe no gwete leta ka fomu kao nyimete nkoko ireranda so muchumbe bali baito president njangaro wetu gwanje ni obonna sana president nante I'm sure gwanje ni obujangaro gati tari nje ya rogati nyari bali ya rogati okoya masikani mubwate nenjera mwakorere ibindo byeino a president in the history ya Nyaribari, in the history of Gusii, omonto motanganya chwa letemina chairman ya defense na foreign affairs. Ya do monto teneta ba mi ba Kenya bonzipi, o teneta ba ambassador bonzipi ba mumbu na ba Kenya akoro kunyaga Katong'i. Petronira Mukeira, Ndizi TV.